Si iko og si ika nangaligo sa dakong sapa, naabutan sila og baha, naanod way susinina. Si iko makamao mulangoy, si ika ang makaluluoy, magyugani si ika nakagunit kang iko. Didagsa sila sa pulo, nga way tao nga nagpuyo, way makaon, way mainom, pulos bato walay tanom. Si ika masulobon, si iko ang mapahiyumon, kay niabot ng panahon, panahon nga talagsaon. Gutom na silang duha, wanay lami ang romansa, langlaw mang ilang mata, ang dalungga nila nipis na. Nagduwit sila pagilak, nga way luhang nangatagak, nihukom na lang ang duha, nga maghikog kuno sila.